i gornel gyntaf gêm, Nathan Burke yn ei chymryd i. Derbyn y bel yn ôl. Coesiad ag at y postyn, Kevin, peniad Pete! Fodfedd i heibio'r postyn. Capten y Bala yn cael ei adael ar ben ei hun yn y cwrt bach. Ni beniad o ar draws wyneb y gôl. Tuag at Lee Jenkins mae'n mynd. Peniad Jenkins ar draws. Gwffreddio Walters. Bel yn ôl at Walters. Dylan Rhys. Allan at Alaric Jones. Mewn i cwrt Cosby. Peniad Shepherd. Ar draws wyneb y gôl. Joel Torrance wedi giro. Yn heibio'r postyn Athi. Shepherd ar draws y cae at Kyle McCarthy. McCarthy. Fawcett ei flaen o. Fawcett yn troi ac yn mynd i hun! Nach i gôl! Gwych gan Ben Fawcett! Yr ymwelwyr sy'n taro gynta. 5 munud i mewn i'r ail hanner. Ben Fawcett yn troi yn y cwrt Cosby ac oedd o'n gwybod yn union lle oedd y gôl. Peniad ymlaen at Amon. So neb arall mewn glas yno. Amon yn tynnu'r bel yn ôl. Gyffreded a Brwsesi. A'r eilydd yn disgyn reit ar ochr y cwrt Cosby. Cwyd. Mae'n ar dyfarnwr y bel yn ôl at Isas Brwsesi! Ac ar ei ymangosiad cynta yn uwch gyngrau'r Cymru y tymor yma, mae Rhys a Brwsesi wedi dwblu mantais yr ymwelwyr a dos bosib bod y gôl yna yn sicrhau'r triphwynt i Hwlffordd. Mynydd o gic gan Zach Jones i lwybr Fawcett! Mae lwyddodd Ross White i wneud digon. Wedi chwarae munud dros y 90 wrth i Lysana Mendes baratoi gymryd y gic. Mae'n mynd i hun, ond yr ergyd o ongl anodd yn cremanu heibio'r postyn. A dos bosib nad yna hi rwan.